Nanglitum a-social media ahoi pen nangpachiniji abang ke lapu no. Non kevangji Parliament election, Lok Sabha election, ilitum Bharatiya Janata Party ahin pen kangvaipon, lake Amarsing Tisso kehai aphansi vaipon. Lasi Amarsing Tisso aphan Bharatiya Janata Party pen party ticket alangliphan ingvaipondet pen aphi alangli social media along ningjelo je non kevangji a-election ahut ke Article 244A aputhak waidak klarsap pen di Parliament along ningjedunji, ajirding plui pen kemang. Lapen autonomous state mane lake state arlosi doji, power itum aphan nangpi. Lahai aputhak waidak klarsap pen ningje pachiniji abang ke, aphan atum social media along kangnek choi lahai alam dodo. Lake nangtum tam chiniji ba Karbi Anglong kethek kere abangphu atum ta chinilo. Autonomous state means state within the state of Assam. Ilitum aphan ke lake state arlosi doji lake. Autonomous state means state within the state of Assam. Lake. Lasi Article 244A ke lake alangli kaningje alam dam hok lo lake. Separate state kali lake. State within the state. Article 244A ke. La constitution along ketok. Waidak klarsap pen. Say for example, neli sok, non neli hem si do, achor chiri-etlo. Achor chiri-etlo, osomar dolo lake. Sa neli along si do, la autonomous state lo. Hemprek dodet pen aphi abang ke hala ke separate state lo. Lasi non ako ke autonomous state. Lasi nangtum aphan klardak pen neli kapachiniji abang ke nangtum media abang ke. Je ilitum neli kaita puvet. Autonomous state aputhak pen ke politics pathi nangji. Autonomous state aputhak abang ke ilitum chingnek choi nangji. Anuttin asong ta hang nangji. Karbi Anglong a-organization kedo-an asong ta ning isipet pen hang nangji. Ingthin isipet pen hang nangji. Kemang ke isipet autonomous state along nangji. Lasi autonomous state amen pen ke politics ta pathu nangne. Autonomous state alangli kipu abang ke alangli ning aglo alam. Je alangliphan jongsi Karbi Anglong arat lapen West Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum jongsi ador kesonai a-vote alangtum je pidong arjan along vote pi pen Amarsing Tisso aphan pehailo pulote, ajirding klui pen kachesong Hemprek aputhak tame Parliament along waidak klarsap pen alang ningjedun. Pu alamsi alangli alisi isi Assamese a-channel a-news along peklang. Lasi neli non ta kaningje kangtung abang ke, je non inut banghini a-political party atum nephan nangpehai non autonomous state nangvangpi. Labang nelitum. Nelitum puji abang ke haidet aphi longte nelitum a-duty lo. Lake Hemprek ke Parliament along ningjedun. Lapen Horen Sing Bey kehai mata Parliament along ningjedun. Lapen a-reply ta pilo. Government ke non ante decision avelang. Government ke non ta laso aputhak kachingvai aphan enponpelang ke, sai angdeng klemklelang. Lasi non tame ladak athe nelitum BJP a-party abang ke autonomous state aputhak ke kham khekhe. Pu Rajnath Singh pen chenglok, L.K. Advani pen chenglok, written ta nelitum aphan nangkepi do. Tapir Gao, hala ke BJP National General Secretary lo. Arunachal MP, non dobom MP, non ta ako election alangphan MP ticket. Halasi written nangpilo je Rajnath Singh dak Dokmoka along kaningje tekang ateng pen autonomous state aputhak Article 244 abang ke itum un-an ke lake nang-implement ji aphan bor-ipon. Lapen state BJP along tame Ranjit Kumar Das president kedobom ahut ningkan pho aphrang halaso nelitum aphan nanghang, Karbi Anglong Autonomous Council lapen Dima Hasao Autonomous Council lapen ke West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party lapen ke East Karbi Anglong Bharatiya Janata Party lapen Dima Hasao Bharatiya Janata Party, District Bharatiya Janata Party la kethom lapen elected kedo-an MLA bang pho Dima Hasao pen MP laso avelang, MP haihelang. Lasi labang pho MLA do, neli methang do, CM ta Dima Hasao CM do, neli do. Pu laso si choperailo je, netum autonomous state aputhak ke, state BJP pen ta netum chedondun. Hemprek kehang along netum ta chedondun. Article 244A ke netum ta chedondun. Lasi, neli nangtum media through pen ke kachiningri abang ke, autonomous state aputhak ke netum politics pathu nangji. Hemprek amen pen penang atum hatek jang nangji. Penang atum laso pirthe pen kache-o nang do abang dolo. Laso pirthe pen apor pe pen sining angsong kedam nang atum dolo. Lasi Hemprek ke joklo neli kachiningri abang ke, jok aparty le hai sitame, neli pu abang ke Hemprek abang ke parliament along nangji nang. Sa nelitum aparty along tame, ja lake Hemprek abang ke ajil dingklui pen kachesong. 1986 pen a-movement ke vangbom vangbom non ta ingtonte pin lang. Laso Hemprek abang ke non Amarsing Tisso le jongsi rat kangvai along alangphan ta ingvai pon pulote, je labang ke parliament along alangli ta ningjedunpo pusi alangli lamchak chipi. Lasi neli Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat kedo-an, Dima Hasao arat kedo-an pen nangtum a-channel through pen je kevangji arni Karbi Anglong Monsam kedo pen chenglok, sai angdeng isi isi pen kachingthur amo kapechunji aphan lapen ke MoU